All right, now we're here with Coach Albert of the Champions Team Tabaco. Coach, like I said, with your best player here, Borjal, it's been a tough series. What a finish here. Could you talk about the importance of winning the championship, especially winning here at home in Tabaco? Game 3, do or die nga na, sabi ko sa mga player. Okay lang, Bicol. Sabi ko, wala na kamong aga na ikakawat pa. Kumbaga, it's either ganahon nindo or masisi kita habang buhay. Tabaka sabi ko dahil na kita mag-iribahan sa team na ini. Bihira lang kaya mga araw kaning opportunity day. Kaya sabi ko sa inda, kung linakdown din da sa game 2 ang best point guard ming si Borilla. Sabi ko gibuon taman ito sa game 3. Balik ta doon ang best point guard ninda na si Dicano, i-lockdown taman, and nangyari talaga ngunyan na halos feeling ko dahil nga nito maka 10 points si Dicano. So para sa kuya, nagigibo siyang 30, mapa less than 10 points mo siya. Haraniho na kami sa kaganahan kayo to. Plus si Santos pa medyo magayon sa depensa ngunyan kang mga big players si Bin, si Barquilla, buda si Buere. Kaya talagang masasabi kong total team effort na so nangyari. Yes. And you talked about it a little bit. Could you say what is the mindset that you tried to set the team coming into this finals? You were an undefeated team until that last game in game 2. Could you talk about what was the general message here for you, coach, to the rest of the team? Sa practice may kasuhapon, ang sinabi ko lang sa inda, kumbaga, win or go home na nga taday naman talaga aga. Sinabi ko lang sa inda, si iba talaga ang mas gusto kasi parehas ining team maray. Day man digding, kumbaga warang maluyang player, gabos ang coaches kang bakakay, sobrang biristadohon, si Punsalan, si Mindy. Kaya sabi ko, halos pantay lang, may mga Manila nga players talaga. Sabi ko, dihado pa nga kita. Pero ano ba talagang gusto nindo? Ganaon kung sisay talaga mas muya sa nagsakripisyo. And sa iling ko, mas nagsakripisyo lalo sa depensang part. So Tabaco ngunyan. Kaya medyo ginanaming medyo halawig na margin. And you definitely deserve the win here tonight. After we see the wide margin here in game 3, but how about the team that you are faced here in the finals? What are the sort of challenges that Team Bakakay laid on you? What sort of challenges did they present to you in these finals? Sabi ko, ang challenge lang nindo dyan, ang Dicano, Sabio, para masorsogon, mga star player ang duman. Sabi ko, kita, mga tagadigdi lang kita sa Tabaco na pero dahil man ako duman again sa Restrado Sindakang Bakakay, si Santos, veteran MPBL player. Ang pigtatao ko lang sa indang challenge, sabi ko, tawan nindong magayon na kawat, magayon na depensa, para at least subistadong player, pag dinaog nindo, kamo naman ang mabibistaduan sa Albay. Iyon man lang itong pigtatao ko sa indang challenge. Kung baka motivation ko lang sa inda, na permi lang kamong maging humble, pero perming laban lalo sa pagkabot sa depensa. Warang sawang depensa lang ang pigtataram ko sa inda. Iyon man lang so sekreto. Sa basketball, kung sisayang mas gutom sa depensa, kung sisayang mas nagigo sa depensa, sa iling ko sa basketball, iyong nangagana. Bako man lang puro opensa. Agreed. So you've talked about the players, the team in general. Yes. Could you talk about how important is this championship for you as a coach? How important is this for you as a coach, this team championship? Sobrang importante kasi pampira na. Almost nakatulo naman akong coach sa Tabaco na day ko man ginusto, sinda naggusto. Actually, bako akong coach na so by the book. Halos, bako man yan ako so coach na may nagpapara, sa board. So, ang pigtataram ko lang sa inda, perme, so basic, paano ka mo makabuelo ang point guard, ma-screen ang bigs, and then magibong good decision making ang point guard. So, ibig sabihin, nagre-rely ako, nagtitiwala ako sa mga point guard ko, sa 1 and 2 position ko. Bako ako more on sa play, although nag-create kami ng play na halos magayunan. So, yes. halos din indama ko so play na pigapod na scissors kasubago. Talagang proud ako na kang in-apply mo ito 3 days before game 1 nagamit may hanggang game 2 dahil mi nagamit dahil nanibago kami ta si Borilla best player may in-stop ninda. So ito sa mga creating play and nag-create naman kaming practice kaso hapon nasabi ko
bako si Borelli ang ma-point guard, si Borelli ang magiging receiver. Kaya binaliktad nilang sa senaryo. So, magayon so naging resulta and ngunyan, nakuha ang sa championship na pinakagugusto mi talaga. Obviously, it worked, Coach. Last question for you. What is the celebration going to be like here in Tabaco? Siguro sa ngunyan, dit na karon-kaon, dit na harambugan. Sabi ko sa indangani, day ko na maghambog sa mga players, day ko na maghambog. Sabi ko, hanggat day pa na kukuha sa championship. Dipisil, sabi mo, sa semis naghambog ka na or sa 6-0 tang elimination, naghambog na kamo. Baka may busong kasi sabi ko, permi ako nangangadji sa, baka akong para Simba, pero permi ako nangangadji na sana mag-champion kami ngunyan na taon sa pakawat ni Kong Lagman. Oo. Iyon lang ang bigangad ko ngunyan na taon. Sabi ko, maka-championship kami, makuha min championship. Sabi ko, okay na sa kuya ta. Sa barangay na ako naman, sa mga inter-commercial na ako naman bilang akong nag-maniobra. So sabi ko ngunyan sa inter-town na ako naman, kumbaga kompleto na. Yun man lang. I would say prayers answered, Coach. Thank you very much. Congratulations once again, Coach. Your championship team. Thank you very much. That's it. Cut. It's a wrap.